Croeso nôl I Tafwyl, dyle llais y maes dwi efo gyda Eadyth, Asha Jane a... Rhodri. Okay. Sut nath y gig mynd? Oedd e'n great, yeah, really cool. Really amazing. Vibe amazing hefyd, pobl yn just enjoyo, so just really great. A llawer pwysig gyda ti, gyda y cameras ymlaen a popeth. Felly, sut yw'n teimlo gan y cameras a bod ar teledu? Ti'n beth, dwi'n meddwl dwi mor cyfarwydd efo wneud peth ar camera nawr. Dwi fel yn kind of like comfortable efo fe. Mae'n neis. Mae bach o nerves, ond mwy fel I just perfformio o flaen pobl. Ond yeah. So, felly, ti'n singles artist, ond ti'n cydweithio gyda Asha a Rhodri. Felly, ti'n hoffi cydweithio, ydyn nhw'n wych da ti cydweithio a sgwennu gyda pobl, neu? O, mae'n un galed, dwi'n meddwl, achos mae'n yna gwahaniaeth. Just, dwi'n meddwl gweithio efo Asha, mae just yn rhywbeth sy'n really agos I fi. Just I ni cael ysgrifennu yn Gymraeg a perfformio ar y llwyfan. Mae'n lush, so maen nhw ar par, dwi'n meddwl, dan gilydd. Collaborato a wneud stwff ei hunan. Mae'n rhoi just llwyth o fel influence a inspiration i'r ddoi, really. So yeah, mae'n great. Yn un inspiration, so ti'n cael inspiration o cael Cymraeg, Saesneg, neu beth ban? Dwi wedi cael just cymysgedd, dwi'n meddwl, o rhan caneuon Saesneg, just fel R&B, hip-hop, Massive Attack, tymod, electronic soul, rock, Moshiba, Lauryn Hill, wedyn fel cymysgedd, just cymysgedd huge o fel R&B a wedyn electronic vibes, really. Yeah. Cwestiwn I ti, right? Pryd ti'n cydweithio gyda Eadyth, sut ti'n teimlo fel, wyt ti'n siarad Cymraeg gyda'i gilydd, ti'n sgwennu mewn Cymraeg gyda'n gilydd, neu? Ie, ti'n gwybod, da ni'n siarad Cymraeg adra efo'n gilydd bob tro, so, a pan da ni'n collaboratio, fel arfer da ni'n cychwyn peth off yn Gymraeg, da ni'n neud pethau yn ddwyieithog. How do you feel, Asha? Yeah. Cool. Hapus? Hapus iawn, yeah. I love performing with you two, well, all the time. I love performing with you and I love being able to spend time with my friend because we've been friends for 10 blwyddyn. Yeah, man. Wel, siarad am ffrindiau, mae'n a tywydd te bach yn crap heddiw, ond ti'n mynd I stigo lawn I gweld bandiau, pwy ti'n edrych ymlaen yn gweld? Ie, dwi just mynd I hang around, cael dio bach, a just gwylio'r llwyfan, a just mynd o gwmpas gweld pwy sy'n mor. Awesome. Guys, diolch yn fawr am gwneud cyfweliad gyda ni. Ti'n mynd mewn am mwy cyfweliad llais y maes?